When I think upon your goodness and your faithfulness each day. Amen. Amǐ. Écoutez-moi, maison de Jacob, Xwédo Jakɔ́b tɔn e, mi bo ɖótó mì. et vous tous, reste de la maison d'Israël. Kpódó mi mɛ e kpo ɖo Izlayɛ́li xwédo ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó. Vous que j'ai pris à ma charge dès votre origine, Midɛɛ ɖě nyɛ ko jɛ hinhɛn sɔ́ jí sín hwenu e nǔ lɛ́ɛ ko bɛ́ ɔ́ bǐbɛ́ hwenu ɔ́. que j'ai portés dès votre naissance. Midɛɛ lɛ́ɛ ɖě nyɛ hɛn ɖó alɔ mɛ sín hwe gbegbe e ji mi ɔ́. Jusqu'à votre vieillesse, je serai le même. Káká jɛ hwenu e mi ná kpo kpikpo mitɔn hwenu ɔ́, ɖě nyɛ cí ɔ́ jɛ́n nyɛ ná cí. Jusqu'à votre vieillesse, je vous soutiendrai. Káká jɛ hwenu e midɛɛ mi ná kpo sɔ ɔ́, nyɛ ná kpo ɖo mi hɛn sɔ wɛ. Je l'ai fait et je veux encore vous porter, Un ko bló ɖ'ayǐ, din ɔ́, un hɛn ɔ́ nǎ lɛ́ hɛn mi. vous soutenir et vous sauver. Bó ná hɛn sɔ mi káká bó ná hwlɛ́n mi gán. Amǐ. Donc les idoles n'ont pas pu sauver. Hǔn hunsinsɛn lɛ́ɛ ɔ́, vodún lɛ́ɛ, yě hwlɛ́n mɛ gán ǎ. Il s'agit, aujourd'hui, ils sont portés sur les animaux. Égbé din ɔ́, kanlin lɛ́ɛ jí wɛ è nɔ ɖó yě ɖó. Et les animaux sont écroulés, ils sont aussi écroulés. Bɔ kanlin lɛ́ɛ hɔ jɛ ayǐ ɔ́, vodún lɛ́ɛ ɖésú lɔ nɔ hɔ jɛ ayǐ. Bon, ici, quand Dieu est en train de parler comme ça, Ényí Mawu ɖo xó ɖɔ gbɔn lě wɛ ɔ́, c'est parce que il a mis son esprit dans l'homme qu'il veut conduire, qu'il veut amener à être vraiment attaché à lui. É ɖo nyǐnyí wɛ ɖɔ é sɔ́ gbigbɔ tɔn dó gbɛtɔ́ mɛ bó ná kun gbɛtɔ́ káká bónú gbɛtɔ́ ná nyí é ɖésú tɔn titi. Et ce peuple qu'il a choisi, Bɔ togun élɔ́ ɖě é ka cyán ɔ́, il prend ce peuple comme un peuple choyé. bɔ é nɔ nyí togun ɖě é ɖésú ɔ́ nɔ bobo ɔ́. Pourquoi ? Parce que le peuple a reconnu Étɛ́wútu? Ɖó togun ɔ́ ɖésú yě mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ la grandeur de Dieu. agbadídó Mawu ɔ́ tɔn. De la même manière que Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ káká jɛ nous comprenons aujourd'hui cette grandeur. mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ agbadídó énɛ́ wú. Cette grandeur qui fait qu'il impose à nous, Agbadídó élɔ́ ɖě e nɔ sɔ́ tun te nú mǐ gǎnnugǎnnu ɔ́, qui fait que nous sommes à lui. ɖě e nɔ zɔ́n bɔ mǐ nɔ nyí étɔn ɔ́. Cette grandeur Agbadídó élɔ́ ɔ́, qui nous rend enfants et fils à lui. ɖě e nɔ zé mǐ dó bló vǐ n'i ɔ́. Bien-aimés, Wɛnnánɔ e mi, c'est une gratuité qui a été à toi de façon gracieuse. Hǔn vɔ̌ tata sín nǔ sɔ́ jó nú mɛ wɛ é nyí bɔ è sɔ́ jó nú we vɔ̌nu. S'il parle comme ça au peuple d'Israël, Ényí ɖɔ é ɖo xó ɖɔ nú Izlayɛ́li xwédo ɔ́ gbɔn mɔ̌ wɛ ɔ́, c'est parce que Israël s'est détaché à lui et lui appartient en propre. é ɖo nyǐ wɛ ɖɔ Izlayɛ́li ɔ́, é ɖe éɖée ɖó vo, bó wá nyí Mawu ɔ́ tɔn ɖésú titi. Vous allez voir que quand Israël le quitte un peu, Mi ná mɔ ɖɔ é wá jɛ bónú Izlayɛ́li ɔ́, é ɖe afɔ sín Mawu ɔ́ wú kpɛɖé lě ɔ́, il sanctionne dur. é nɔ sɛn ba tímátímá. Amen. Amǐ. Si aujourd'hui, Ényí égbé din ɔ́, nous sommes appelés à lui appartenir et à être un fils bien-aimé de lui, è wá ɖo mǐ ylɔ́ wɛ bónú mǐ ná nyí étɔn titi bó ná nyí vǐ n'i ɔ́, nous devons veiller sur nos âmes, hǔn mǐ ɖó ná cɔ́ alǐndɔn mǐtɔn lɛ́ɛ, comme il avait écrit lui-même, ɖiɖě é ɖésú ɔ́ ko wlán gbɔn ɖɛ́ ɔ́, de peur que, levant les yeux autour de nous, bónú mǐ hwenu e mǐ ná yi ɖo nukún mǐtɔn lɛ́ dó kpé fí lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ ɔ́, nous n'aimions pas ces divinités mǐ ní ma wá yí wǎn nú vodún énɛ́ lɛ́ɛ ó, et que nous ne les acceptions pas dans notre cœur. bó ma wá yí yě dó ayixa mɛ ó. Sachez une chose, Mi tunwun nǔ ɖokpó. quand on est dans les idoles, È wǎ yi ɖo hunsinsɛn lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, ça ne veut pas dire que vous êtes idolâtre. é ɖo nyǐnyí wɛ ɖɔ mi nyí hunsɛntɔ́ ǎ. Mais qu'est-ce qui fait qu'on devient idolâtre ? Ntɛ́ wɛ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ wá húzú hunsɛntɔ́? C'est quand nous recevons ces idoles dans notre cœur. Hwenu e è yǐ hun ayixa mɛtɔn bɔ yě byɔ́ mɛ wɛ nɔ nyí mɔ̌. Sinon, dans nos maisons, Má ma hun ɖo xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe ɔ́, dans nos familles, abǐ kúnkan mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, déjà que nous venons dans ces maisons, hwenu e mǐ ko byɔ́ xwé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ gbe lě kpowun ɔ́, nous devrions être appelés déjà idolâtres. hǔn è nǎ ko ylɔ́ mǐ ɖɔ hunsɛntɔ́ tlóló. C'est parce que notre cœur n'est plus attaché à ces idoles. Ɖě é nyí ɖɔ ayixa mǐtɔn ma sɔ́ tɛ́ dó hun vodún énɛ́ lɛ́ɛ wú ǎ ɔ́, Nous ne les avons pas acceptés. mǐ yí yě dó ayixa mɛ ǎ. Nous ne nous livrons pas à eux. Mǐ sɔ́ zé mǐɖée jó nú yě ǎ. Et nous les avons écartés de nous. Bɔ mǐ ko ɖe yě dó zɔ nú mǐɖée. C'est là ce que Dieu veut. Nǔ e ba wɛ Mawu ka ɖe ɔ́ nɛ́. Continue la lecture. Mi gbɛ kan dó nǔxixa nu. Verset 5. À qui me comparerez-vous pour le faire mon égal ? Mɛ̌ wú wɛ mi ka ná jlɛ́ nyɛ dó bɔ é ná sɔ ta bó ná sɔgbe xá nyɛ? À qui me ferez-vous ressembler pour que nous soyons semblables ? Mɛ̌ wɛ nyí mɛ ɔ́ bɔ mi ná sɔ́ nyɛ jlɛ́ dó mɛ wú bɔ é ná cí nyɛ ɖɔhun? Ils versent l'or de leur bourse. Ils versent l'or de leur bourse. Yě nɔ ɖe siká lɛ́ɛ sín akwɛ́gan yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Et pèsent l'argent à la balance. Bó nɔ yi zé akwɛ́gan yětɔn lɛ́ɛ bó nɔ da gan tɔn. Ils paient un orfèvre pour qu'il en fasse un dieu. È nɔ wá yi zé akwɛ́ sikágan ɖokpó bɔ è nɔ dó bló vodún ná. Et ils adorent et se prosternent. Bɔ è nɔ wá li ta yě ná bó nɔ sɛn ɛ. Ils le portent, ils le chargent sur l'épaule. Yě nɔ wá yi zé vodún énɛ́ bó nɔ hɛn abɔ̌ta mɔ̌ abǐ bó nɔ zé bó nɔ bɛ́ agban dó jǐ tɔn. Ils le mettent en place. Yě nɔ wá yi ɖó tɛn ayǐ n'i. Et il y reste. Bɔ é nɔ nɔ. Il ne bouge pas de sa place. Bɔ fí e è ɖó vodún énɛ́ dó ɔ́, é nɔ sɛ tɛn gbeɖé ǎ. Puis on crie vers lui. Din ɔ́, è nɔ wá yi dó axwá sɛ́ dó e. Mais il ne répond pas. É ɖíe kɔn nɔ yí gbe gbeɖé ǎ é. Il ne sauve pas de la détresse. Éyɛ́ nɔ hwlɛ́n mɛ ɖo hwenu e è ɖo awǔfiɛ́sa mɛ ɔ́ ǎ. Amǐ. Pourtant, il y a des gens ici. É ɖo mɔ̌ có mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó ɖo fí. Qui vont dans leur famille. Bɔ ényí yě yi hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ, kúnkan yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́. Ils passent encore à faire des cérémonies aux dieux de leur père. Bɔ nǔ e nyí xwetanú bɔ è nɔ wa énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ lɛ́ kpo ɖo alɔ ɖó ɖ'é mɛ wɛ. Non seulement xwetanú. É nyí xwetanú kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ mɛ. On leur dit. È nɔ lɛ́ ɖɔ nú yě tawun ɖɔ. Après la consultation. Hwenu e mǐ yi kan nǔ kpé lo ɔ́. Nous avons appris que le serpent abandonné dans une brousse là-bas depuis plusieurs années là. Mǐ wá yi se ɖɔ dan e mǐ jó dó zunkan zungbo ɖé mɛ dɔ̌n sín xwe nabí ɖé ɖíe din ɔ́. A réclamé que tu lui fasses des libations et des cérémonies. É wá yi byɔ́ ɖɔ hwɛ élɔ́ ɔ́ ɖe hwɛ ní sá vɔ̌ ɖé lɛ́ɛ nú mì bó xɔ nǔɖé lɛ́ɛ jó nú émí. Et nos gens font. Bɔ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ bló. Ils croient en quoi ? Étɛ́ ɖi nǔ ná yě ɖe nɛ́? Comment vous pouvez croire en deux dieux ? Je ne sais pas. Moi, je ne sais pas. Et quelle est cette nature ? Bɔ ninɔmɛ ɖětɛ́ ka nyí énɛ́ bɔ è nɔ ɖi nǔ vodún bó ná ɖɔ mì lɛ́ ɖi nǔ Mawu wɛ a? Écoutez, ou bien moi je suis mal conçu. Abǐ nyɛ ɔ́, è blǒ nyɛ gbɔ ka wɛ a? Je suis très énervé contre ça. Nyɛ ɔ́, xomɛ nɔ sin nyɛ tawun dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú wɛ. Mais pourtant, il y a des gens parmi nous ici qui le font. É ɖo mɔ̌ có yě ɖo mǐ tɛ́ntin fí fɛɛ bó nɔ ɖó alɔ d'é mɛ. Et ils disent de nous, eh, écoutez, hein. É nɔ ɖɔ, ɖǒtó mɛ. Ce qu'ils disent là. Nǔ e ɖɔ yě ɖe énɛ́ ɔ́. Moi, je vais donner mon argent. Tu n'appelles pas mon nom. Ma ylɔ́ nyǐkɔ ce o. Jamais que c'est moi. Ma ɖɔ gbeɖé ɖɔ nyɛ wɛ ná ó mɛ. Il faut acheter le mouton. É ɖíe yí akwɛ́ bó xɔ gbɔ̌. Tuer. Bó hu. Et si ben on doit. Bon, on peut pas refuser sa famille. Ah, parce que eux autres, je ne sais pas sur quoi ils sont et ils parlent. Un tunwun nǔ e wú jí yě nɔ gbá adɔ dó bɔ yě nɔ ɖɔ xó ǎ. Amǐ. Tu veux connaître sur quoi je suis pour parler ? A sixú tunwun nǔ e wú jí wɛ nyɛ gbá adɔ dó bó ɖɔ xó ɔ́ a? Si tu ne le connais pas jusqu'aujourd'hui, tu ne peux plus connaître. Ényí a ma tunwun káká jɛ égbé, a sɔ́ sixú tunwun ǎ. Tu sais pourquoi ? A tunwun nǔ e wú wɛ ɔ́ a? Si les yeux sont fermés, tu ne peux plus connaître. Ényí nukún lɛ́ɛ ɖo súsú, a sɔ́ sixú tunwun ǎ. Mais si tes yeux sont ouverts, tu vas comprendre. Lo ɔ́, ényí ɖɔ nukún towe lɛ́ɛ hunhun ɔ́, a nǎ mɔ nukúnnú jɛ wú. Tu vas connaître aussi. Bɔ a nǎ lɛ́ tunwun lɔ. Ça peut aller. É nyɔ́ mɔ̌ a? Parce que en réalité, Ɖó ɖo nǔgbó ɖé mɛ ɔ́, tu dois avoir une jalousie dans ton cœur. Awǔhwinhwan ɖě tíin bó ná yí hwɛ dó ɖo ayixa towe mɛ wɛ. Pour Dieu. Nú Mawu. Avant que tu n'aies de grandes ouvertures, Cóbónú ali ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ ná hun ɖo nukɔn towe lě ɔ́, tu es tenu d'être jaloux. Mɔ̌ wɛ ná nyí bɔ awǔhwinhwan ná yí hwɛ dó ɖo hwɛ mɛ. Tu dois être mécontent si ces choses se passent autour de toi. Ényí ɖɔ a wǎ yi mɔ ɖo lɛ̌ dó kpé towe bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jijɔ wɛ ɔ́, xomɛ ná nɔ sin we. Si tu commences pas à avoir la joie dedans, ça veut dire que tu es déjà là. Ényí ɖɔ è ɖo bǐbló wɛ bɔ a mɔ awǎjijɛ ɖ'é mɛ bɔ é víví nú we ɔ́, hǔn a ko ɖo kpɔ́ xá yě xóxó. Amen. Amǐ. On continue. Mi gbɛ kan dó nǔxixa nu. Verset 8. Xixa mɛ 8gɔ́. Souvenez-vous de ces choses. Mi flín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Et soyez des hommes. Bó mi ka wá nyí gbɛtɔ́ e kpé gǎn ɔ́. Pécheurs, rentrez en vous-mêmes. Hwɛhutɔ́ e mi, mi byɔ́ miɖée lɛ́ɛ mɛ. Souvenez-vous de ce qui s'est passé dès les temps anciens. Mi bo ka yi flín nǔ e ko jɔ ɖo hwenu xóxó lɛ́ɛ ɔ́ bó. Car je suis Dieu. Ɖó nyɛ wɛ nyí Mawu. Et il n'y en a point d'autre. Bɔ mɛ ɖěvo ka lɛ́ tíin bó lɛ́ nyí Mawu ɔ́ ǎ. Je suis Dieu. Un nyí Mawu ɔ́. Et nul n'est semblable à moi. Bɔ mɛ ɖěbǔ tíin bó cí nyɛ ɖɔhun ǎ. J'annonce dès le commencement ce qui doit arriver. Cóbónú nǔɖé ná jɛ ɔ́, bǐbɛ́ tɔn hwenu ɔ́ nyɛ nɔ ko lá. Et longtemps d'avance ce qui n'est pas encore accompli. Nǔ e ma ko wá cicɛ mɛ ǎ ɔ́, nyɛ ɔ́ nyɛ nɔ ko lá sín xóxó hwenu. Je dis. Bɔ un ɖɔ. Mes arrêts subsisteront. Nǔ e nyɛ ɖó ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná nɔ te káká dó yi dó yi. Et j'exécuterai toute ma volonté. Bɔ jlǒ ce bǐ xwíí ɔ́ nǎ hɛn wá cicɛ mɛ. C'est moi qui appelle de l'Orient un oiseau de proie. Nyɛ wɛ nɔ ylɔ́ xɛ nǔnyanwlítɔ́ ɖé sín hwezɛtɛn. D'une terre lointaine, un homme pour accomplir mes desseins. Sín ayǐkúngban zɔga ɖé jí, nya ɖé bɔ é ná wá wa jlǒ ce. Je l'ai dit. Un ɖɔ. Et je le réaliserai. Bɔ nǎ hɛn wá cicɛ mɛ. Je l'ai conçu. Un lin ɖó ta mɛ. Et je l'exécuterai. Bɔ nǎ hɛn wá cicɛ mɛ. Écoutez-moi, gens endurcis de cœur. Mi bo ɖótó mì bó, mi mɛ ayixa ko syɛ́n lɛ́ɛ bǐ xwí ná nɔ yi mì. Ennemis de la droiture. Mi mɛ nyí kɛntɔ́ dǒdó tɔn lɛ́ɛ. Je fais approcher ma justice. Dǒdó nyɛ tɔn nɛ́ un zé jǎwe nɛ́. Elle n'est pas loin. É lín ǎ, é ɖo zɔga ǎ. Et mon salut. Bɔ hwlɛngán ce ɖésú. Il ne tardera pas. É ná lín có wá ǎ. Je mettrai le salut en Sion. Nǎ wá yi zé hwlɛngán dó Sinyɔ́ni ɔ́ mɛ. Et ma gloire sur Israël. Bɔ gigo ce ɔ́ ná wa xwé nyi Izlayɛ́li ɔ́ jí. Amǐ. But I'm grateful for your mercy. And I'm grateful for your grace.